Ya no hago postres complicados desde que aprendí cuáles se venden rápido. Mira este postre en tendencia cuya receta está abajo del video, porque cuando pruebas algo que realmente funciona, entiendes que no necesitas técnicas difíciles ni complicarte para vender. Solo elegir los postres correctos, los que la gente compra sin pensarlo dos veces y dejan buena ganancia. Por eso hoy enseño repostería desde casa con Spoon Cakes, sencillos y deliciosos pensados, para emprender sin miedo a fallar. Así que ve al link de mi perfil y comenta la palabra dulce si quieres empezar por lo más fácil y rentable.